sakkārena taṃ saṅghaṃ abhipūjayāmi. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Handa mayaṃ buddhassa bhagavato pubbabhāganākāraṃ karoma se. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Handa mayaṃ buddhābhithutiṃ karoma se. Yo so tathāgato arahaṃ sammāsambuddho, vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū, anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavā. Yo imaṃ lokaṃ sadevakaṃ samārakaṃ sabrahmakaṃ sassamaṇabrāhmaṇiṃ pajaṃ sadevamanussaṃ sayaṃ abhiññā sacchikatvā pavedesi. Yo dhammaṃ desesi adhigamiyañāṇaṃ majjhitamāyānaṃ pariyosānakhandhayañāṇaṃ sātthaṃ sabyañjanaṃ kevalaparipuṇṇaṃ parisuddhaṃ brahmacariyaṃ pakāsesi. Tamahaṃ bhagavantaṃ abhipūjayāmi. Tamahaṃ bhagavantaṃ sirasā namāmi. Handa mayaṃ dhammābhithutiṃ karoma se. Yo so svākkhāto bhagavatā dhammo, sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhi. Tamahaṃ dhammaṃ abhipūjayāmi. Tamahaṃ dhammaṃ sirasā namāmi. Handa mayaṃ saṅghābhithutiṃ karoma se. Yo so supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato tassa namaḥ. Handa mayaṃ ratanattayappaṇāma sādhuke vā saṅghassa parikittanā pāṭhañca bhaṇāma se. Buddho susuddho karuṇāmahaṇṇavo, yoccantasuddhabbarañāṇalocano, lokassa pāpūpakilesaṭṭhakako, vandāmi buddhaṃ ahaṃ. Dīpo viya tassa satthuno, yo maggapākāmatabhedabhinnamano, vetassa pabhāvasiddhiyā. Idha tathāgato loke uppanno arahaṃ sammāsambuddho, dhammo ca desito niyyāniko upasamiko parinibbāniko sambodhagāmī sugatappavedito. Mayantaṃ dhammaṃ sutvā evaṃ tena pañcupādānakkhandhā dukkhā seyyathidaṃ. Rūpūpādānakkhandho, vedanūpādānakkhandho, saññūpādānakkhandho, saṅkhārūpādānakkhandho, viññāṇūpādānakkhandho. Yesaṃ paṭiññāya aniccaṃ, vedanā aniccā, saññā aniccā, saṅkhārā aniccā, viññāṇaṃ aniccaṃ, rūpaṃ anattā, vedanā anattā, saññā anattā, saṅkhārā anattā, viññāṇaṃ anattā, sabbe saṅkhārā aniccā, sabbe dhammā anattāti. Pāyāsehi dukkhūdinā dukkhaparetā, appeva nāmimassa kevalassa dukkhakkhandhassa antakiriyā paññāyethāti. Ciraparinibbutampi taṃ bhagavantaṃ uddissa arahantaṃ sammāsambuddhaṃ saddhā ākārasmā anagāriyaṃ pabbajī. Paṭisaṅkhā yoniso cīvaraṃ paṭisevāmi, yāvadeva sītassa paṭighātāya, uṇhassa paṭighātāya, ḍaṃsamakasavā deva imassa kāyassa ṭhitiyā yāpanāya vihiṃsuparatiyā brahmacariyānuggahāya, iti purāṇañca vedanaṃ paṭihaṅkhāmi padesāmi. Yātrā ca me bhavissati anavajjatā ca phāsuvihāro cāti. Paṭisaṅkhā yoniso senāsanaṃ paṭisevāmi, yāvadeva sītassa paṭighātāya, uṇhassa paṭighātāya, ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya, yāvadeva Evameva utuparissayavinodanaṃ paṭisallānārāmatthaṃ. Paṭisaṅkhā yoniso gilānapaccayabhesajjaparikkhāraṃ paṭisevāmi, yāvadeva uppannānaṃ veyyābādhikānaṃ vedanānaṃ paṭighātāya, abyāpajjhaparamatāyāti. Handa mayaṃ pattidānagāthāyo bhaṇāma se. Yā devatā santi vihāravāsinī, thūpe ghare bodhighare tahiṃ tahiṃ, tā dhammadānena bhavantu pūjitā, sotthiṃ karontedha vihāramaṇḍale. Therā ca majjhā navakā ca bhikkhavo, sārāmikā dānapatī upāsakā, gāmā ca desā nigamā ca issarā, sappāṇabhūtā sukhitā bhavantu te. Jalābujā yepi ca aṇḍasambhavā, saṃsedajātā athavopapātikā, niyyānikaṃ dhammavaraṃ paṭicca te, sabbepi dukkhassa karontu saṅkhayaṃ. Ṭhātu ciraṃ sataṃ dhammo, dhammaddharā ca puggalā, saṅgho hotu samaggo va, atthāya ca hitāya ca. Amhe rakkhatu saddhammo, sabbepi dhammacārino, vuḍḍhiṃ sampāpuṇeyyāma, dhamme ariyappavedite. Pasannā hontu sabbepi, pāṇino buddhasāsane, sammā dhāraṃ pavecchanto, kāle devo pavassatu. Vuḍḍhibhāvāya sattānaṃ, samiddhaṃ netu medaniṃ, mātā pitā ca atrajaṃ, niccaṃ rakkhanti puttakaṃ, evaṃ dhammena rājāno, pajaṃ rakkhantu sabbadā. Imasmiṃ kāye kesā lomā nakhā dantā taco maṃsaṃ nahārū asī aṭṭhimiñjaṃ vakkaṃ hadayaṃ yakanaṃ kilomakaṃ pihakaṃ papphāsaṃ antaṃ antaguṇaṃ udariyaṃ karīsaṃ pittaṃ semhaṃ pubbo lohitaṃ sedo medo assu vasā kheḷo siṅghāṇikā lasikā muttaṃ matthake matthaluṅganti dvattiṃsākāraṃ ayaṃ attabhāvo aniccaṃ dukkhaṃ anattā asuci asubhaṃ imaṃ kammaṭṭhānaṃ punabbhavoti aciraṃ vatayaṃ kāyo paṭhaviṃ adhisessati chuddho apetaviññāṇo niratthaṃ va kaliṅgaraṃ. Paṭhavīdhātu āpodhātu tejodhātu vāyodhātu rūpakkhandho vedanākkhandho saññākkhandho saṅkhārakkhandho viññāṇakkhandho pañcakkhandhā ajjhattā bahiddhā saṅkhārā aniccā dukkhā anattā vipariṇāmadhammā aniccā vata saṅkhārā uppādavayadhammino uppajji Āvajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho. Nāmarūpaṃ aniccaṃ, khayattena niccaṃ vata nibbānaṃ. Nāmarūpaṃ dukkhaṃ, khayattena sukhaṃ vata nibbānaṃ. Nāmarūpaṃ anattā, āsarakkhattena saraṃ vata nibbānaṃ. Nāmarūpaṃ aniccaṃ, nāmarūpaṃ dukkhaṃ, nāmarūpaṃ anattā, niccaṃ vata nibbānaṃ, sukhaṃ vata nibbānaṃ, saraṃ vata nibbānaṃ, nibbānaṃ paramaṃ sukhaṃ. Nanda ānāpānasati. Idha nanda bhikkhu araññagato vā rukkhamūlagato vā suññāgāragato vā nisīdati pallaṅkaṃ ābhujitvā ujuṃ kāyaṃ paṇidhāya paṭimokkhaṃ satiṃ upaṭṭhapetvā so sato vā asassati, sato passasati, dīghaṃ vā asassanto dīghaṃ assassāmīti pajānāti, dīghaṃ vā passassanto dīghaṃ passassāmīti pajānāti, rassaṃ vā assassanto rassaṃ assassāmīti pajānāti, rassaṃ vā passassanto rassaṃ passassāmīti pajānāti, sabbakāyapaṭisaṃvedī assasissāmīti sikkhati, sabbakāyapaṭisaṃvedī passasissāmīti sikkhati, passaṃ bhayaṃ kāyasaṅkhāraṃ assasissāmīti sikkhati, passaṃ bhayaṃ kāyasaṅkhāraṃ passasissāmīti sikkhati, pītipaṭisaṃvedī assasissāmīti sikkhati, pītipaṭisaṃvedī passasissāmīti sikkhati, sukhapaṭisaṃvedī assasissāmīti sikkhati, sukhapaṭisaṃvedī passasissāmīti sikkhati, cittasaṅkhārapaṭisaṃvedī assasissāmīti sikkhati, cittasaṅkhārapaṭisaṃvedī passasissāmīti sikkhati, passaṃ bhayaṃ cittasaṅkhāraṃ assasissāmīti sikkhati, passaṃ bhayaṃ cittasaṅkhāraṃ passasissāmīti sikkhati, cittapaṭisaṃvedī assasissāmīti sikkhati, cittapaṭisaṃvedī passasissāmīti sikkhati, abhippamodayaṃ cittaṃ assasissāmīti sikkhati, abhippamodayaṃ cittaṃ passasissāmīti sikkhati, samādahaṃ cittaṃ assasissāmīti sikkhati, samādahaṃ cittaṃ passasissāmīti sikkhati, vimocayaṃ cittaṃ assasissāmīti sikkhati, vimocayaṃ cittaṃ passasissāmīti sikkhati, aniccānupassī assasissāmīti sikkhati, aniccānupassī passasissāmīti sikkhati, virāgānupassī assasissāmīti sikkhati, virāgānupassī passasissāmīti sikkhati, nirodhānupassī assasissāmīti sikkhati, nirodhānupassī passasissāmīti sikkhati, paṭinissagānupassī assasissāmīti sikkhati, paṭinissagānupassī passasissāmīti sikkhati. Ayaṃ vuccatā nanda ānāpānasati. Buddhānussati. Mettā ca asubhaṃ maraṇassati. Itimā caturārakkhā bhikkhū bhāveyya sīlavā ānandā vitālaguṇaṃ guṇāto nussaraṃ munī bhāveyya. seyyabuddhimābhiko buddhānussatimatthito savāhane kilesesu eko sabbe nigghatiya āhu susuddhasantāno pūjānañca saddhammaho sabbakāragate dhamme sabbe samassayaṃ muni sabbakālena pūjitvā eko sabbaññutaṃ tato vipassanādhi vijjāhi sīlādhicārahehi ca susamitehi sampanno gaganābhīhi nāyako samaggato supaṭṭhānaṃ āmodavajjano ca so pividhasāpi lokassa yathā niravasesato anekehi guṇokehi sabbasantuttamo anekehi upayehi naradhammedhammehi ca eko sabbassa lokassa sabba-atthānussāsako paggaya issariyādīnaṃ guṇānaṃ paramo nidhi paññāyassa sabbadhammesu karuṇā sabbadhātūsu attadānaṃ paradānassa dīghaguna-siddhikā dāyāya pāramī citvā paññāya dānamuttare uttare sabbadhammesu dāyāyaññe ca uttariṭṭhi samanopitāvasā paggayo acintayyo accayanāyaññe dhammakāye tathāgate buddhānussatibhāvanā attūpamāya sabbesaṃ sattānaṃ sukhakāmatā phāsitvā kāmato mettaṃ sabbasattesu bhāvaye sukhī bhavāya niddukkho ahaṃ niccaṃ ahaṃ viya hitā ca me sukhī hontu majjhattā jātaverino. Imaṃ me dhammadesaṃ sadā hontu sukhī sadā tato palañca dasesu cakkavāḷesu cāntuno samantā cakkavāḷesu sattānantesu pāṇino sukhino puggalā buddhā attabhāvagatā siyuṃ tathā iti bhummā devā ariyā nariyā pi ca devā narā abyākatā dasā disā sujāti mettānussatibhāvanā abhiññānasubhanivaṃ saviññāṇasubhaṃ imaṃ kāyaṃ asubhaso asubhaṃ bhāvaye yadi vaṇṇasantānakhandhehi āsayo kālakato tathā paṭikūlāni kāye me guṇapāṇinavisūrasā patiṭṭhāmāpi guṇapacebhujā kāyāniṭṭhitaṃ atthano hi asuciṃ tassa kāye me guṇapetitaṃ khime khimeva kāyo yaṃ asucinissamuttito anto asucisampanno guṇavaccaṃ kuti viya asuci santhate niccaṃ yathā medakaṭṭhālikā nānāgiriva kulavaso pākaccandanikā viya khandhabhūto rogabhūto vaṇṇabhūto samudayo aseseso tiseso pāpiṇaguṇapūpamoti asubhānussatibhāvanā pavattati pāturaññāya saṃyuttantatiya bhayaṃ parūpamāya sabbassaṃ bhāvaye maraṇassati mahāsampattisampadā yathā sattā mātā hitākatā ahaṃ marissāmi maraṇaṃ mama essati upādiyaṃ sahevesaṃ maraṇaṃ sujātaṃ sattā maraṇatthāya okāsaṃ vata ko viya essati issakaṃ anivajjasaṃ sattassaṃ kamanussakaṃ jīvitaṃ udayāya attaṃ suriyo viya dhāvati vijjura kukkura uttavārarājiparittayaṃ kaṭṭhako variputtassa sabbattha avāriyo suññasaṅkammamuttiti vuḍḍhī vuḍḍhī jinatthavāyaṃ ghāteti maraṇaṃ khippaṃ ghātumābhisambheke katā paccayā Ayañca vedaññā bāhirajjhattupaddavā marā mūlaṃ namissāmi maramāno anugghaṇhanti maraṇānussatibhāvanā bhāvetvā caturārakkha āvajjeyya anantaraṃ mahāsaṃvegavatthūni aṭṭha aseṭṭhā viriyo jāti jarā byādhi juti apāyā atītā appattakkhavatā dukkhā idāni āhāragavesi dukkhasaṃvegavatthūni imāni aṭṭha. Patto ca sayamatīteva imaṃ vidhiṃ yo āsevate saddamattā hitābhilāsī pāpūti sotthi vipulā laddhaparipūro seṭṭhaṃ sukhaṃ munivaravacanaṃ suciṇṇā ti. Namāmi buddhaṃ guṇasāgarantaṃ sadā sattā hontu sukhī averā kāyo jitañño sakkāro sukhaṇo gacchanti sabbe maraṇaṃ ahañca namāmi dhammaṃ munirājadesitaṃ sadā sattā hontu sukhī averā kāyo jitañño sakkāro sukhaṇo gacchanti sabbe maraṇaṃ ahañca namāmi dhammaṃ munirājasāvakaṃ sadā sattā hontu sukhī averā kāyo jitañño sakkāro sukhaṇo gacchanti sabbe maraṇaṃ ahañca. Itimā caturārakkhā niṭṭhitā. Saraṇagatā buddhā jetvā māraṃ savāhanaṃ catusaccāmatarasaṃ ye piviṃsu narāsabhā. Taṇhaṅkarādayo buddhā aṭṭhavīsati nāyakā sabbe patiṭṭhitā mayhaṃ matthake te munissarā. Sīse patiṭṭhito mayhaṃ buddho dhammo dvilocano saṅgho patiṭṭhito mayhaṃ ure sabbaguṇākaro. Hadaye me anuruddho sārīputto ca dakkhiṇe koṇḍañño piṭṭhibhāgasmiṃ moggallāno ca vāmake. Dakkhiṇe savane mayhaṃ āsuṃ ānandarāhulā kassapo ca mahānāmo ubhāsuṃ vāmasotake. Kesante piṭṭhibhāgasmiṃ suriyo va pabhaṅkaro nisinno sirisampanno sobhito munipuṅgavo. Kumārakassapo thero mahesī cittavādako so mayhaṃ vadane niccaṃ patiṭṭhāsi guṇākaro. Puṇṇo aṅgulimālo ca upālī nandasīvalī ime pañca mahātherā nalāṭe tilakā mama. Sesāsīti mahātherā jitavantā jinorasā jalantā sīlatejena aṅgamaṅgesu saṇṭhitā. Ratanaṃ purato āsi dakkhiṇe mettasuttakaṃ dhajaggaṃ pacchato āsi vāme aṅgulimālakaṃ. Khandhamoraparittañca āṭānāṭiyasuttakaṃ ākāse chadanaṃ āsi sesā pākārasaṇṭhitā. Jinānābharasaṃyutte dhammapākāralaṅkate vasato me sakiccena sammāsambuddhapañjare. Vātapittādisañjātā bāhirajjhattupaddavā asesā vinayaṃ yantu anantaguṇatejasā. Jinapañjaramajjhamhi viharantaṃ mahītale sadā pālentu maṃ sabbe te mahāpurisāsabhā. Iccevamekanto rakkho surakkho buddhānubhāvena jitupaddavo dhammānubhāvena jitārisaṅgho saṅghānubhāvena jitantarāyo carāmi dhammānubhāvapālito ti. Jayapañjarapannarasagāthā niṭṭhitā. Indajātā devajātā brahmajātā mahābrahmajātā isijātā mahāisi Bodhisattā munisattā mahāmunisattā purisasattā mahāpurisasattā cakkavatthisattā mahācakkavatthisattā buddhasattā paccekabuddhasattā arahantasattā sabbasiddhivijjādharānaṃ sattā sabbalokācariyānaṃ sattā sabbalokādhipatiyānaṃ sattā. Etena saccavajjena tuyhaṃ suvatthi hotu tuyhaṃ svāhāya. Namo buddhassa, namo dhammassa, namo saṅghassa, jayasiddhi hotu hotu svāhāya. Uṇhissavijayo dhammo loke anuttaro sabbasattahitatthāya taṃ tvaṃ gaṇhāhi devate. Parivajje rājadaṇḍe amanussehi pāvake byagghe nāge vise bhūte akālamaraṇena vā sabbasmā maraṇā mutto ṭhapetvā kālamāritaṃ tasseva ānubhāvena hotu devo sukhī sadā. Suddhasīlaṃ samādāya dhammaṃ sucaritaṃ care tasseva ānubhāvena hotu devo sukhī sadā. Likkhitaṃ cintitaṃ pūjaṃ dhāraṇaṃ vācanaṃ garuṃ paresaṃ desanaṃ sutvā tassa āyu pavaḍḍhatīti. Sakkatvā buddharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ hitaṃ devamanussānaṃ buddhatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe dukkhā vūpasamentu te. Sakkatvā dhammaratanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ pariḷāhūpasamanaṃ dhammatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe bhayā vūpasamentu te. Sakkatvā saṅgharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ āhuneyyaṃ pāhuneyyaṃ saṅghatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe rogā vūpasamentu te. Bhesajjaṃ devamanussānaṃ kaṭukaṃ piṭikaṃ rasaṃ ambilaṃ lavaṇañceva sabbabhayāti vinassantu. Ekā dvīti catū pañca dasa khattīnaṃ tathā yāva dukkhā vinassantu. Jīvitadānaṃ dadantassa jīvitadānaṃ dadantassa āyu vaṇṇaṃ sukhaṃ balaṃ jīvitadānānubhāvena hotu devo sukhī sadā. Jīvitadānañca yo datvā osathaṃ uttamaṃ varaṃ sarīraṃ dukkhaṃ nāseti bhesajjaṃ dānamuttamaṃ. Tasmā kareyya kalyāṇaṃ niyyāya sammānānaṃ puññāni paralokasmiṃ patiṭṭhā honti pāṇinaṃ. Iminā jīvitadānena tumhākaṃ kiṃ bhavissati. Dīghāyukā sadā hontu sukhitā hontu sabbadā. Yo so dadāti sakkaccaṃ sīlavantesu tādisu nānādānaṃ varaṃ datvā jīvitadānaṃ mahapphalaṃ. Evaṃ mahiddhikā esā yadidaṃ puññasampadaṃ tasmā dhīrā pasaṃsanti paṇḍitā katapuññatanti. Atthi uṇhissavijayo niṭṭhito. Sahassamabhinimmitasāvudhantaṃ grīmekhalaṃ uditaghorasasenamāraṃ dānādidhammavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Mārātirekamabhiyujjhitasabbarattiṃ ghorampanāḷavakamakkhamathaddhayakkhaṃ khantīsudantavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nāḷāgiriṃ gajavaraṃ atimattabhūtaṃ dāvaggicakkamasanīva sudāruṇantaṃ mettambusekavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. ukkhittakhaggamatihattha sudāruṇantaṃ dhāvantiyojanapathaṅgulimālavantaṃ iddhībhisaṅkhatamano jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Katvāna kaṭṭhamudaraṃ iva gabbhinīyā ciñcāya duṭṭhavacanaṃ janakāyamajjhe santena somavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Saccaṃ vihāya matisaccakavādaketuṃ vādābhiropitamanaṃ atiandhabhūtaṃ paññāpadīpajalito jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nandopanandabhujagaṃ vibudhaṃ mahiddhiṃ puttena therabhujagena damāpayanto iddhūpadesavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Duggāhadiṭṭhibhujagena sudaṭṭhahatthaṃ brahmaṃ visuddhijutimiddhibakābhidhānaṃ ñāṇāgadena vidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Etāpi buddhajayamaṅgalaaṭṭhagāthā yo vācano dinadine sarate matandī hitvānanekavividhāni cupaddavāni mokkhaṃ sukhaṃ adhigameyya naro sapañño. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Devanikāyā sabbe nānattavaṇṇino nāmanvayena āgañchuṃ ye caññe sadisā saha pavutthajātimakkhīlaṃ oghatiṇṇamanāsavaṃ dakkhemoghataraṃ nāgaṃ candaṃva asitātitaṃ. Subrahmā paramatto ca puttā iddhimato saha sanaṅkumāro tisso ca sopāga samitiṃ vanaṃ. Sahassabrahmalokānaṃ mahābrahmābhitiṭṭhati upapanno jutimanto bhismākāyo yasassi so. Dasettha issarā āgū paccekavasavattino tesañca majjhato āgā hārito parivārito. Te ca sabbe abhikkante sinde deve sabrahmake mārasenā abhikkāmi. Passa kaṇhassa mandiyaṃ etha gaṇhatha bandhatha rāgena bandhamatthu vo samantā parivāretha mā vo muñcittha koci naṃ. Iti tattha mahāseno kaṇhasenaṃ apesayi pāṇinā talamāhacca saraṃ katvāna bheravaṃ. Yathā pāvussako megho thanayanto savijjuko tadā so paccudāvatti saṅkuddho asayaṃvase. Tañca sabbaṃ abhiññāya vavakkhitvāna cakkhumā tato āmantayi satthā sāvake sāsane rate. Mārasenā abhikkantā te vijānātha bhikkhavo. Te ca ātappamakaruṃ sutvā buddhassa sāsanaṃ vītarāgehi pakkāmuṃ nesaṃ lomampi iñjayuṃ. Sabbe vijitasaṅgāmā bhayātītā yasassino modanti saha bhūtehi sāvakā te janesutāti. Mahāsamayā Maṅgalasutte ca atho maṅgalasuttaṃ sammādiṭṭhi rāhulo vāte dhammacakke parabhave devatā samitiṃ tattha appamāya anāpakadhammabbhisamayo cittagaṇanātho asaṅkhayoti. Nigamāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe sabbeva bhūtā sumanā bhavantu athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Subhāsitaṃ kiñcipi vo bhaṇemu puññe satupadakaraṃ apāpakaṃ mukhadeshaṃ anuggārakkhaṇaṃ tasmā hi bhūtā nisāmethu sabbe mettaṃ karotha mānusiyā pajāya bhūtesu bāḷhaṃ katapaṭikāya divā ca ratto ca haranti ye baliṃ paccupakāraṃ abhikaṅkhamānā te kho manussā tanukānubhāvā bhūtā visesena mahiddhikā ca addisānā manujehi ñātā tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Yathā bhummimajjharā ca mahāsāgare uṅhe suriyasantāpe jale udakaṅkhi yathā tato khagā ca kiccā ca kaṅkakūlārasenakā bhaggā yanti divārattimajjhe upanisīdiya evaṃ viditāhaṃ tattha saha ñātibhi loke nānu kho upāyena ñāti dukkhā pamuccaye. Iti dhammataṃ saccaṃ atthassa vāsayā sacce tatvā pamuccesi ñātīnaṃ taṃ adhikkāya anusaritvā sataṃ dhammaṃ paramatthaṃ vicintayya ākāse saccakiriyaṃ yaṃ loke tuvaṭaṃ yato carāmi attānaṃ yato paṭṭhosmi viññūhīnaṃ nābhijānāmi saṅkiñca ekapāṇaṃ vihiṃsitaṃ etena saccavajjena pajjunno abhivassatu abhiṭhānāya pajjunnamiddhiṃ katassa nāsāya kataṃ sukhāya rase imase dukkhā pamuccaya sahagatā saccavajje pajjunno abhivassi yathā rāmīnañca puriso janena abhivassatā evarūpaṃ saccavajjena katvā viriyamuttamaṃ vāsabhesi mahāmeghasatthaseppalasito saccena me samo natthi esā me saccapāramīti. Buddhānaṃ uppādo sukhā saddhammadesanā sukhā saṅghassa sāmaggī samaggānaṃ tapo sukho. Khattiyo seṭṭho janetasmiṃ ye gottapaṭi jhāyino vijjācaraṇasampanno so seṭṭho devamānuse divā tapati ādicco rattimābhāti candimā sannaddho khattiyo tapati jhāyī tapati brāhmaṇo atha sabbamahorattaṃ buddho tapati tejasā. Paramā lābhā santuṭṭhi paramaṃ dhanaṃ vissāsaparamā ñāti nibbānaṃ paramaṃ sukhaṃ. Satisaṅkhāto dhammānaṃ vicayo tathā viriyampīti passaddhi bojjhaṅgā ca tathāpare samādhupekkhabojjhaṅgā sattete sabbadassinā muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā saṃvattanti abhiññāya nibbānāya ca bodhiyā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho moggallānañca kassapaṃ gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi. Te ca taṃ abhinanditvā rogā mucciṃsu taṅkhaṇe. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi gelaññenābhipīḷito santhirena taññeva bhaṇāma Ṭhāpetvāna sādaraṃ sammoditvā ca ābādhā tamhā vuṭṭhā tiṭṭhānaso etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇannampi mahesinaṃ maggāhatakilesāva pattānuppattidhammataṃ etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ratanattayānubhāvena ratanattayatejasā vajirakkhittiyā pākārajja tiṭṭhānarītiyā arogā abyāpajjhā hontu niddukkhā nirupaddavā dīghāyukā balasampannā vaṇṇuppetā sukhī cittā etena saccavajjena sotthi tassa hotu sabbadā. Rogavinimutto sabbasantāpavajjito sabbaveramatikkanto yathā dīpo ca nibbuto. Bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Kesavāramathaluṅgaṃ varaññadhātuṃ sudevanāmakaṃ nāḷādevehi sabbapūjitaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. Paññā vā asmiṃ eva candimā iva thārāya vitakattaye sāsana niyyānike mokkhapaṭhamavaraṃ apāyanivāraṇaṃ arahaṃ saṅghasopānaṃ paṭhamaṃ upajjhaṃ gahāpetvā pattacīvaraṃ yaṃ yaṃ jātaṃ saṅghamajjhe pūjā svāhā. ปิดมาก่อนครับ อ๋อ วันเสาร์ เผาศพวันเสาร์นะครับ